tu te tia ia fatal fatul ne ori telefon. O le nei foi tira la somo le tio Samoa, si mai vatolu amo. Tala tumu, fai ngo fia la lu se ori ngai lo sa yin sila. Pe ona fa ia le pari mi mo Samoa. Au va automata I umai malanga tonga mo se ngai ta fala. Talonga, te le me fo na o ina le plasi la lo fai on fo, ai ole a on sai. Fa fo baia I fala te lena. O fa rir pani mi mo Samoa tu le pasa ile mo le ngoi. E fai ngo fia I ona tangata le o se ori nei lo le o ma New Zealand nei. O tu le polo I New Zealand nei, mo se vai ngona na pati pui ai fi tau tangata. Sa fa ali lo mana tu tau fi nga le tere sa am te le so na fi o kilani so te winga. I tau sanga mo tu la fo no tu fa ofi mo tu fa fo e si tseni sa de sea. Ela si tseni sa mo New Zealand, the Restoring Citizenship Removed by Citizenship Western Samoa Act Bill. O le vai ngo se fast tu la fo no tau te le o tau la ia. Ele tu fa fo si tseni New Zealand mo se vai ngo tanga Samoa sa so fo Samoa si fo le vai Jamie. Ele va le afib se lo su fa ma le afib se lo fast river. O la tu si tseni New Zealand. Ta fa le au ngai na le tu la fo no si tseni Samoa si fo le afib se lo va su lua. Ta fa dia e tu le epa. Ta ia fai te wina le mali e ngale vau fai ngā malo ni sila masaina. E wina le porkalame o visa sa loto. Le e mawhai ai aritu sa maritasi te si mare wha piliona o fai ta ua fai atanga tsaina. Le fai ngofia na malanga mai ni sila. Ai tanga Samoa e fai ta tele o na malanga mai. Ma leo se ori e whai ngofia atu. Nei lo na malanga mai li ne tunu. O se vai ngona na tau sanga sa taula ia o ongo tupulang Samoa ma tau o re ngai nga wha woma o te role Treaty of Friendship. Ma ia ta wain. O te tonu ne, o te ngata New Zealand uma sa awina tu Samoa e whaatu mo le vai ngole ofisa fe malanga inga New Zealand I lona manatu. Sa hao oina e ino. E to olua ia nisi sa te ia leo no le tino mari usta ma tai Samoa I tono stanga pepa ila ngata e whale o kilani le tau amatanga o le ni tu sanga. O to enga o le tino mari usta to so ilunga se whai whaiva ila sa sumare romati. A mafo aisa so inga tele leo se fasio tingata. Ai o mai lava le te minei le whailoina sona tu puanga. Wharia sui leo asia si Oxville Simon Harrison. O se maa fine ma se ali e taia tai toris mo te sanga sa stai ele sa au tau mwhai e tu uani sila. E leo te ena leo nisi o tangata e toi mori ina. Wharia Harrison sa iloa leo ele sa o le to olua sa tau mwhai tu uani sila. Ma se pepa whaatanga at whaamistonga sa sue ele whale o rewa I le so tanga ma le mita upu. Ma ia ta wai o lo fa wa na pili tanga lau tere morisho fa mtalanga tusa mani ni mta upu o le tanga pepa ila sa ia ile tino mori usa o pel talata ile vaanga sa fa ngota isi fai pai tana o fa ngota ma ia fa nga ile na ofe toso ilunga ile pa ma tu mai ilo ai o le tino stata o se no mera maulunga company o te ponia fa malusia o tusia le lima I te pewa e fa tino fa tu inga I company fo fale tautua tani malo lea ma falo loe pe ona fa ali e stanga te tomai fa to New Zealand nei I fa mau pa company o tupe fa ai tala for the centrics o fa ilo ai company now o so ilunga le lusela o so mariva ya me se la o si ti ai malito santa right o company fa ma ape po liquidations sa si ti le lusma le lupa sene ma ile to sanga ile to san ma se fa tu ngana pe si le to na maulunga sa fa mawina ya me te tono si fu to sanga pa riel por fatto no centrics e Keith McLaughlin o le taumata te lo so e fuanga o se fa la e fai umi o le taimi la stai e tanga te fa tau mutulanga fai ta e va velava ona tau fia le fa alo tupe male lo to fai telia mo le tau fia o tupe fa alu I me pe o fa lo tau tu te malo fale e o lava fo I tau so o la fa ta tia e po le matua I tau fia lava o compagnie fa ta ape le motu I saute o sa maulu te mai le tau sanga ile tau sanga Il quasi muor tu sang e was fu fa compagnie sa fa tape fa su fit pasene sa si ki ai ma tu sang o vai e o kilani lu se la lima smoliva compagnie sa fa tape ile la vai kaimi to su val pasene ma ile tu sang ai se la to su fit compagnie sa fa tape il moto ato I North Island o le numero tanga to tuai ona tonga la to mo kesio fale mo tonga pepa tale tupe fa ai tala po credit cards o se tia le val tsma lo pasene o maurunga tuai I fa mo le centrics o fa ilo ai fasela o pitsu mal fa afte tanga to tuai le tonga la to per tonga le masino me I se furu male luati se male ono su fa pasene o tingata e fa nga ina I nei tupe fa ai talafu
O tangata sa autu va ia ngā te whale le vai teime o le tau olu na lua le rolangi le Pasifika wa mana ia nei i New Zealand. I le teime o le tau o se vaenga o tangata Steve Neely sa ngā le whātasi ma fita. I le utu va ia leo ngā te whale le rusu mar whai tula i le aso moni va lele mani va tau o le fili ma i nino fuanga whapitoa le Pasifika toa. I le whaitau se furu ma se furu tau sanga o tangata Sevili le Pasifika. Ta whātinoa le ngā ruenga sa le ia mane e ina pe oisi. Ta whaia le tūte New Zealand nei. E toa suma le whiti tangata New Zealand sa autu va ia ngā te whale ma lisi toa limo pāngo ta. Ta whasali nei leo te whita ia pani ta rawa ki re pas i lea whaisa lau whasalu rua. O le aso, o le tama ta i kovana silo New Zealand James Inti Kiro. O lo ia tau a atu le pepa wha mauni e whaapitoa e amana i aile tau tua i ainga. O tangata Pasifika e toa luas ma lima autu va ia i ngā te whale. O se au vao tama tai Pasifika uma mo su engo whata o toi fōlau mani mo tune i mātua New Zealand. Mo su engo whasa en tisi le whaito wau whai o le i o le tāwhala. O le vaa le hine mo ana lua ua fuafua, e tu ua pia plenty o ngā ritono le masina ni o Iulai, ma taunua i tonga tapu i tonga i le solo sfulu. E pe ona taita i ai le soa tama tai soa kapteni tonga, au no fo havea. O le so sa ia teo fōlau ngā tonga, e pe ona whaapaanga ma le te whanau a Apanui. O le au vao le a whaatau taia ni su enga whaasai en tisi le whaito wau whai o tāwhala. Ma so whatasi ai, malo lato malama ma sani i le lato whaatinonga. O wheala whani Bruin, se urua i tamata i sa moe qualify o se tau tai o wawhai la, o le a whao popo i anona tomai whaapito i whōlaunga ma sani o se soa kapteni o le hine moana lua. Sa ia whale ai, o lea su enga o se urua i su enga o whaatinoina. Ma i tau foi, mo le ngata le au wa umo tamata i Pasifika, ai wala tau teu wina foi le ana mo tūpulanga o le lumanai. E vava ia le vasta, i le tū whaatasia lo tu mai whaatangata o ele, masaien kesi whaona ponei e pui ai i le tātou tāwhala. O mere, ta koko, le sui perestende o le whaasau whaavao maloa o te roa, o i tā ua, o whaamaumaunga au ina ele hine moana lua. O le au ngā tere i le langolangoina mo tau singa whaatangata o tāwhala, whaare tūla whono, se tūlanga e pe o na langolangoina malo se le tupu mori, King to Hatia. Ia taro tā longa, e tele ni mea fōu mo tamata alo e au na au ina i lalo te inga whaia o ngā fōu o le All Black Scott Robertson, e whoringa mai, o fia whaia o ngā e ona sai. O le au o toleni whaatasi Wellington le vazone, ai le pere le atu Dunedin, mo le tālong whaitau lia mua, o le tausanga ma Engelani Dunedin. O le whaia o ngā langalanga o le All Black Scott Henson, sa ngā rue whaatasi ma Robertson, o whaia o ngā Kapia Crusaders, i le mai teima o le tūlanga manuia sa ia i le tāmana sanga o le Suparakapi, i le manu maloa i le tero Shapini. Ma ia tāwai, o Scott e pe o nei loa tele ia Raider, o tā mamau i ana fuafuanga mo le au whaavao maloa le atlo. O ia au mai le telo lanu, le telo le malosi, e ia i ana kapteni masui kapteni le lei tele i ona au tapa. E fesosonia i ate i e pūlea, ma teita i ale au. O le All Blacks o le a whaatino ina te fuafuanga e so tālonga e tālo i lalo le te inga Robertson. Ma i le mea sa ia i le te ingan whaia o ngā talua nei Ian Foster. E pe ona te ia le peuli, le su e ngā champini le ipo le rangi le tausanga taluai. E pe tai, ono se tempo po o sa uninga, a o lumana i le tālonga i le whaia ma le vai aso. O le a le tau ma whaia i Robertson, ma le vai anga whaia o ngā e kele ni suinga e whaia i se vave wo iei nei. Whaia Hansen, o fuafuanga fau o le tā alo le a te wina i teime o mumo mai. Ma tā ua, o le vaenga o whaia o ngai whae kete le se ona ta puto tamata au le tēnu ni wha amatalanga e lau iai i le nei teimi pupu. O whaalau te leina nei o le awha whino le tamata alu mō le All Blacks a mō lia le sotanga ma le whaalau lawe sa sto a se ta ma whanoi le ola i au kilani. O Helena Cripp, e luasu lua te usanga le awha whino Ron Cripp, ta mō lia se te mō ato le te usanga nei o no le whanoi le ola Jason Collins. O Collins e ona sumale ni mtau sanga, sa mua a maua ua mliu, e se tangata o tangata lau tele i le mga alo o Brian Roach i North Shore, i le vaveao le sa fito te semo le tau sanga o babae. O le lohi a Cripp, Adam Holland, ta i wha maoni ai, ua lape nei le tapu sa tawhi ai le wha ilo le ngoa o le eta mātai. O whita ia i nei mamolianga i la veino le ta vale, ma le wha tamala, ta mafo e le maliu, a o a fia se tūlanga o se awa malosi a po o whala au whasaina, sa e tango fia o Ron Cripp, o se tase o Lucifer with the mata ina tele o All Blacks a ta alo. O le tamata alo laka pila ulo wharani Anthony Dubont, sa ma fiti aini ni furu mata i lunga o wala so tenga lau tele,
ina we fa sala wina lo off lo ka piliki ka la poliki lo Morris New Zealand le te mata alo afa mata ina sale I mafai ona ia manu malo ina li po lo langi ina la ka pili te usanga te loai molo na tunu o yenu fa mo fa mautino ina de mumia leo se pide le ka pide do fitu il talo ngalo limpeka forani de master phone o lono fia tele le ka pili ki sa ia fa lau tele atu male la ka pi uni le a o ia avela na lango inga yo ingale up the ones il o fui da lo o ka pili ki tuai le ka la poliki au kila ni neng o le ata sa fa sa loina ele fa matua mo mo le o black Jerome Kaino le sa ta alo mo fa ta si matu ponti le kala po Toulouse le wa ve ai nei ma fa ya onga lango tala na ni oli mo sa o ti le tino man fa fonga mai so I foi